feel so bad, I got a worried mind. I'm so lonesome all the time. Since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Wanna see my baby again, wanna be with some of my friends, maybe I'll feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happy times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Had that boy of mine by my side, the silver moon and the evening tide. Oh, some sweet day gonna take away this hurting inside. Will I never be blue? My dreams come true. On Blue Bayou. E punilo fatto bene, te lo fa, vai tutto nuolo, now e olo iai, now tu si se la pepa, Cecilia so alofa, peo le Manuele, appena ore le pele, oh fea
ia le fio asu patu. Ale ngata foi leo le fio le malu mal mabea. To e male langi malo ta male langi. Ale ngata foi lea. Ai no sanga o ai. A pea lo la tolua ia fata mo maulolo. Leo tintau pao le so. Wa le wa fio le Eucharistia wa pa ia le ne. O velo leo e fai ma fo ta mo. O le fai ai le lua. Ai mai se. Lai ia fata le mami. Pa ia le lufa. Ma to ki fa fe lo e kwai. Le fio mai o le fio ia patele o tama pasau le lang. Ai mai se le fai sa lo o wa fa pela. O na fio I tonu al mal io le tua. Ya ai fio sa mo. Ai mo nofo ai mo papa, ai na fai fa. Ma tu fa pe atu, fio mai a matala mai a. Ale nei tu la, ya o le ua, ai tau nu sa. O la ma tu tu fine pele ya to. Ya ma tu te bala watu ai, ma le nganga fa loalo, o le a matalia le tatu to sa mi. Ya wal fa la usina. La fotuai le avnoa I la fionga I a pastel. Wa o tute mo le fai fai a le so. Au le o le ina le te yas. Bala wa ko le kan ka bala ya I ta tula. Ai va pena la fio vai. Ya le sa. Le fionga I sa le ko ya ko ma to fine ko ya tira kat. Ya o mo ya to mo va pena la fio ka la pa.
mlealo mleanga paia. Ia whatasileni mautou. E mawalunga le viinga malwhaftai le tua soifua le nei taiao. Ono lea wa tātou mafuta I manu. Ono le alofa maleanga le leo le tua. E moli mawina toe sauninga o le tina. Ia Joan Cathryn Audrey Peterson. Ile nei aso malwha moe. E whamaise ma alofa atu I le tama ia whata le wawe kakaria lio. E maise le whanau whawawau. Le paia ia inga ngalua so ngā whawhengainga mo lātu whaltua. E maise le lolo o Samoa o lea ua malu tawe e moli mawina toe sauninga o le tina. Malo le folau manuia, malo le nofo talo, malo le osai. Whatalo fafoi ai la tau, lo moli mawina le nei wha moe, I ala whao na ponei. La tau ainga o wō mai masani, wa le mawhai o na tātu mafuta I le so, e ofo alo whātu mo touma. E oina tātu vala I le tino. Tātou mafuta I le nganga o le tua le nei taiao. To all our non-Samoan speakers who are with us this morning, may I express my sincere welcome and greetings to you all. The Eucharist celebration this morning is our thanksgiving to God. We thank God for the gift of life and all the blessings He has bestowed on her in this life. There are signs of His goodness and our fellowship with Him. Our thanksgiving we express to God, but also we pray for God's forgiveness on her. For any wrongdoing in her life, may God has pardon and peace on her so that she may receive the life that we all hope to be one day, and that is eternal life. Ka kukalo mon kama man whangau mainga, pa mawhangwhanga le tua, ona o le motu si ai, o pelenga o mawhtanga. Tā pena inai lai tātou mo le taulanga pai o le misa, tātou tuele ilu mo le tua, I o tātou sese mo ni o tātou leanga, ina iau ngā I tātou le nei tāli suanga. So let us turn to God for His love and mercy as we prepare ourselves to celebrate His sacred mystery. Lord Jesus, you were sent to heal the contrite of heart. Lea lie alofa mai. You love us by sacrificing your life on the cross for the forgiveness of our sins. Gerisoe alofa mai. You are seated at the right hand of the Father, intercedes for us. Lea lie alofa mai. Ia alofa mai le tua leono le mana uma, whamangalo mai a tātou ang sala, a tai tātou leola I whaavau lava. Ia tātou talo. Le tua mamanai o lo mātou tama, mātou te whātua tua malosi le walo na maliu matua tua e le ola. Mātou te talo mo lo mātou tua whina o Joan, wa o tia ia keriso, ia toe tua e ia i le toe tū. Le wa soifua mapule, patasi maoe ma le nganga paia, o le tua e tō tasi mo le whaavau lava. Amen. Lala mai lalo, tātou wharongolongo e whionga paia le tua, pai matai ala mo I tātou le nei taiao, walawa tuai, ia trade nesta paia lio,
Manoa James Leo mo le whaitawino fio paia le tua. I'll be reading from the book of Isaiah, chapter 25, from verses 6 to 9. On this mountain, the Lord of hosts will make for all peoples a feast of rich food, a feast of well-aged wines, of rich food filled with marrow, of well-aged wine strained clear. And he will destroy on this mountain the shroud that is cast over all peoples, the sheet that is spread over all nations. He will swallow up death forever. Then the Lord God will wipe away the tears from all faces, and the disgrace of his people he will take away from all the earth. It will be said on that day, Lo, this is our God. We have waited for him so that he might save us. This is the Lord whom we have waited. Let us be glad and rejoice in his salvation. Today I'm reading the book from the letter of St. Paul to the Romans 6, 2 to 13. We are dead to sin, so how can we continue to live in it? You have been taught that we
were baptized in Christ Jesus. We were baptized in his death. In other words, we were baptized, we went into the tomb with him and joined him in death, so that as Christ was raised from the dead by the Father's glory, we too might live a new life. If in union with Christ we have imitated his death, we shall also imitate him in his resurrection. We must realize that our former selves have been crucified with him to destroy this sinful body and to free us from the slavery of sin. When a man dies, of course, he has finished with sin. But we believe that having died with Christ, we shall return to life with him. Christ, as we know, having been raised from the dead, will never die again. Death has no power over him anymore. When he died once for all to sin. So his life now is life with God. And in that way, you too must consider yourselves to be dead to sin, but alive for God in Christ Jesus. That is why you must not let sin reign in your mortal bodies, or command your obedience to bodily passions, while you must not let any part of your body turn into an unholy weapon, fighting on the side of sin. You should instead offer yourself to God and consider yourselves dead men brought back to life. You should make every part of your body into a weapon fighting on the side of God. This is the word of the Lord. Sophie Yeshua. Amen. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to the crowds, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever, and the bread that I will give is my flesh for the life of the world. The Jews discussed among themselves, saying, How can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life in me. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I'll raise him on the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Just as the living Father sent me, and I have life because of the Father, so also the one who feeds on me will have life because of me. This is the bread that came down from heaven. Unlike your ancestors who ate and still died,
Whoever eats this bread will live forever. The Gospel of the Lord. Lala mai lalu fa mulmod. E ai lo tino mainu lo toto e maua ia le ola e whaavau. Who eats my body and drinks my blood will have eternal life. Ele alu malenga paia. I le olanga ma le soifuanga o le tangata. Ua uma o na tuu mata manga i le tua me uma. Po fea foi la e anga ma maru e lua i ai le tangata soifua. Ua i loa lona whaasingu manga. Tātou te whananau mai le soifuanga nei. Ma lo tātou i loa e i ai le taime oti ai. We born into the world knowing that one day we will die. Like the words of the psalm, our lives are like grass that flowers in the morning, and in the evening the wind blows and we are gone. And that is the reality and the truth of our life. No one lives here forever. Whether you are rich or poor, we all go through the same thing. We all come into the world. One day we will be gone. And this is why the Apostle Paul reminds us that our real home is not in this life. Our real home is in heaven. It's not like a big mansion that people often say. Like I have gone 3 months, I was in heaven, and I look at beautiful house with big doors and nice swimming pool. It's not about that. What the teaching of the church reminds us is the place of state. We go back and in communion with God who created us. That is the place of being in communion with God forever in His kingdom. Ma ngai yo ka ko mul mau po. Kele yo fam kalanga le ulango cho. Au ngo mo maka mai le pena sai lumai. O ma fu fau ale ko muli e pau. Ne kusia I a Timothy. Le lua kusia Timoteo fai upe whār, ma ka upe whār, fai upe whik. I have fought the good fight. I have finished the race, and I have kept the faith. O upu muli a Paulo ngā ulolofi ki ngā o longa soifua ka pua. Ua whaamalu si au fo le nuku o le tua. E whamai Paulo, don't worry about me. My life is a libation. O lo wola e moleli. Sa o kauinga se kaualele. Wa I uia au le kausamaanga. O oku mau le whātutua. And that is the reminder for us in our life. Our goal as a Christian is not to be successful, but to remain faithful. Leo lango tio ngau vili akuia whaka. Ile maliu o tio. O whakula e malosi ale leo le kohinga. Leo skangaka fo o le leo a leo saka lia e kaini uma. E maka mo fie e malu fo lo al kamali ilang kaukala e ka aka kohinga ma. O whakula e lau kala, wa lewa ma mai tio. Wa ke sawa e ngei o mai tio. Ai le avea longa mai. La kuai la mafkanga malili. O le maka mo fienga le langa ka kelisiam. O anu ikau. O aki ngā le langa mal soifuanga ka ku ki pipi ia I le tua
wala asu whapengi. Anga poi moni mau le, ke le io moni mau e, te alofa o tio. Ia a whai forfi ngaunga po ai au le rei. Maa ngai o me whapengi, o me arikimo, o me ale nganga. Ia o wha o marmisa, le loko nga pola ko pukua, ia ma maka le le ako le vaenga, ia nga, au light. Se a umala. E maka mo fie umala ua. E le kalavo i le whapengi New Zealand. You will become a successful man if you marry a Palangi woman. Alkala le whai ka kousamoa. You are a man if you marry a half caste. Ko waku ai loa lama le a onga St. Mary's whakukuanga kakuriko. Se wai le vao le langi ma le laulang. O le ara e mangui ai sakari. E fiu ala o vaenga i kamomoi. Maua le amakasa. Fia maua po le ala na me kokia le ia. E mele skala e fa e file mua le pusi masiama fela. Ai o ngā mea umai le ulanga ma le soifuanga o le kangata. Pe o mo fai ako. O tio ngā ia ma filifilia mo sakaria. Po afo le kele o kamangkamu mo e kuo tio. Kele o kengen kamu mo e kuo sakaria. Ma filifilia e le tua tio ne avea ma fare kuo sakaria. Lea laua ma e halanga karelanga kausinga. O le olanga ma le soifuanga. E ko e fo i arka ngaka le menga sauai. Awa o le tua o le ka milonga o mea uma. O le tua fo i e ka ngu i e mea uma. Fai mai le fai kaunga mo mua le so, usi a Isaia. Nga valo ia ai le fio mai o le Mesia. O le a avea ia o se fe au, o se fao la kanga mo le lalanga. Fai mai upo Isaia le fai kaunga mo mua. On this mountain, the Lord of hosts will prepare you a banquet of rich food and fine wine. Ale lamb leo le sacrifice le ngausi kaulanga ai Yesu lunga kolosi. Lea wa ve ai lunga kingo ma lunga koko mo le fao la kanga o le laulanga. Lea wa kako sa afia i ngei wha kerisiamu. Wa ve ai lunga maliu ma lunga koe ku o le ala ka kou le malo le tua. Wa ka kala i fo i loi maka o le wha ngongoa o le maliu e leo le ok e le unga leo le savalinga a o le amakanga leo le soifuanga le nuu a saumia e le tua kako ke maliu ma ke riso kako koe kū maia a i o le si foi wa whain mako mafkanga ngei i se ia waku pea o mea langa o le ngai kako MC anga po whai mai umaro wharinga whawa alo longa winga o ar whawa ala sunge O le mako palisi, mai ke mio i se whain mako over 60 plus tina. E whangangi e kaua e ia whai kiwa e fōia. Nisi olo mako palangi whamai o whaku elderly people. Whamai, we are not elderly people, we are senior citizens. So e whaila mako tina every year. E whaila i le Kosi Club, ta whai e le ai fua i ngufua. E foi whakupe o malpalis. Ia o la kurola o kawal. Alo vai ku le leaflet tanga po. So ko kiki a ko pension a foi tio. Ko ya mai masinga pe a mau aro la pension e kausanga ngi. Alo vai ku kaimisa u ia ni lo ngawinga nga anta 60 ia foi ia chong alenga o mai a masakaria e ole le tina le kakama kurola kawale yo kosi ai oso mai loia ia fakama macho nga mo mai a mari ali mai le famu whisky e fa ali mo le ka wo mai fa pe vak vai ia avere le whisky ga ke ko ora kawale ka ko ingu fua yo le mela e fa ole manga ye ma ko vivien ngapo get to know them. Social life, get to know them. Le kamali i o le kangaka mo ngā winga.
Mako ingu mo whai ale fia le pōranga, mako fia whakas, le aia se me kuku, a ngā waa ma kausa fia kangaka. A le file mu mongi ngā o leli. A le kai muri ngō vai a tio. O ke le vili aku whamai e le whai pui pō ngā Lawrence le sau. Au langa nefi. Ai whaina i o i Flatbush. O whakwe ke anu whai ave o Flatbush ele ave lau whaisare i Holy Cross. Ia ngō sau e la ia whai le whai pui pō ngā Lawrence. E lo ke vai aku i malonga longa whalikua the Filipino lady. You're so lucky to have another culture among your family from Philippines. O mali whai pui pōnga maka wha mawai, o le las wha mawai, o winga i o kangaka. Anga pō, kasi ale me ngaka ayu mai muli mau, o le alofa. O le alofa. O le alofa i lo wainga, ele ngaka o lo wainga, ai alofa fo le ainga o lo korua. O whaalongo la wainga i o mori mau. Se le ki o a mais kengi o tionga ni, ia o hanganga, o ka koua ko whawhingi, o i maka ngā o kua ngami. A le ka koe ka ngaka whai mai, o le fia fo i ngā ka ngaka whai mai, e whai ngā luenga i kongo ainga. E whape ngāle o langa ma le soifuanga. Au lisi ngō le tua, o le alofa. O le alofa ngā e whaavaele asu nge, e ele sa ngā koe ngoe mako, e sa ngā koa Teresa, Mother Teresa. O Mother Teresa, o langa ngā luenga, o le wa ainga leo ka maiki walengi me ngongofo ai, ka ngaka walengi me ai e whawhanga e Mother Teresa, e makua le lo makua, ala e whai ala ngā luenga. Wakulola wanga ye interview Mother Teresa. They asked him, why are you doing all this thing? You should have a rest, you're getting old. Mother Teresa's response, and that is the reminder for us of today in Joan's life. When I die and go to heaven, I won't be judged of how many cars I have in life, or how successful I was, or how much money I earned. I will be judged and questioned with the words of the gospel. I was hungry and you feed me. I was homeless and you gave me a place to stay. I was in a hospital, I was in a prison. You came to visit me. Brothers and sisters, that is what life is all about. We take nothing with us. We came, as Job says, with nothing. We go back to God with nothing. Po le ale ke lo mea le laulangi, a o mai le walau, e kuku a mea le laulangi, e koe fo'i ar ka ngaka i le tuanga whaia ia. Le ala i le asungi, ka kuke kakalo i mo ia. A wai le ai lava se kasi le soifuanga, e sa'o i pea. E kofu ka komo ka ko vai vainga. Anga whapea le ai le malo lea. Ia le ale me whaiengi me oro. A le ala le ka ko ke ngofo kalo ai le au kerisianga. La kalo mo le nganga o tionga. A le a se kaukua le a wa o le tina. A lofa le tua wha mangalo ia te ia. Maua sona no fuanga. I le malo o saungia le tua mo i tātou. Wha mawhanwhana le tua leo vai a koe wha mai tia ki ma po kokoro widows lai o i le fort kupu a foi seminaries. Alonga wingon ma kua ko kerea. Alag fort ke vai a koe le kule i fo le a widows le i le pikorea. Koe ia lo wai ngala wai ngala i manesi fo a wai ngai. Al ma kua kerea. Ai wha le si o whanga. Ai umaku menge. O ngai lolo le ki ngā o le mawhakanga. La e vai ko ngoro whale leo koe sau whai mai. Maku ke kalo moe. Kalo ngoro whangau mānuru kausi. O leo la ngai e mai soi fuanga. O lua le makua. I o whamangianga ngā ka ua kaku Samoa.
Mankualo Bainga, the legacy of her life is about love, loving her family and loving others. From Samoa, we came here with nothing. We came with two things, our God and our family. So keep up the legacy of her life, look after your dad, and may God comfort you in this time. Continue to guide you, strengthen you, and deepen your faith to understand what will this mean. She was your mother, she was your auntie, she was your sister. But one thing that we need to all know, she is a child of God, and she is back to where she really belongs. Whoever eats my body and drinks my blood will have eternal life. Let us offer this Eucharist for her and for all of us, people of faith. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Ka ko walau kumbanfa ku kulai mo kausanga lautele ta loi mo le ngango tio talo mo ta tuainga ai mai se la to mana mie so soani o le talio ta tu talo le lie fa from maya. The prayers of the faithful. Let's pray for the soul of Let us pray for Joan and thanksgiving for her. We pray that God may welcome her into eternal peace. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us pray for Joan's family. In this time of sorrow and grief, may they find strength and consolation and the love of support of family and friends. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us pray for all of us who have come here today to say farewell and commit Joan to God's care. May we, who are supported by God's care in our own journey through life, look forward to a gracious God who is welcoming us home to be reunited with those we love. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Gracious and loving God, these are the prayers from your family. As you have promised that you will never leave us alone in our journey of faith, please listen to our prayers and continue to guide us in our lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated.
Pray, brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. Le lie e talia me alofa o mātou moli atu mo le whaaretanga o Joan. Le whinga ngā lolofa i e Keriso le whamasinonga o le mātou tuawhine. O Joan o ia sa whatutua i a Keriso o lona alii mo lona whaola. O la mātou o lenga le nei o no Keriso lo mātou alii. Ia fatasi le li mai utou. Ina sia ia o toloto. E tātou whawhetai i le li lo tātou atua. Le tamai o le mātou mtangu ngaruenga malo mātou whautanga i taimi uma mai so se mea. Le whaftai ati atu e ala tulo walo peleino Yesu Keriso. O ia le upuna e whaiai le laulangi atua. O le whaola ne awina mai e tongi ola i mātou. I le mana o le nganga paia ni tuptanga tai ia whanau mai i tāpō o Maria. Malo mātou manuia na tala ye i o na ao i lungo le koluse. Na whau matia ye ia e oti mawhalia mai ai le toitu. O le nei la wala na whataunua e ia lo whinga ngalo, ma manu malo a ia mo se nu pa ia. Ma le ala le matu te au whatasi ma uange luuma, ma le au pa ia uma, e whai lo atu lo whinga ngalo. Consecration. Le lie o matua paia o le parango paia uma. I awina mai lo nganga I wha paia nei me alofa. Ina ia vea lea mo I mātou o le tino ma le toto lo mātou ali o Yesu Keriso. Au le tuina o ie le oti o se oti na ia talia ilo na lava malie. Wa tango ie le areto ma vati ati oe le whaftai. Wa tofi le areto ma vati lo na uso ma le whape atu. I nā whetango fia o tau ma ayu ma iai. O lo tino le nei e fōa I nā atu mo o tau. Ua maia li tali suanga, ua tango foi o ie le ipu. Ua toi avati ati o e le whawhitai ma le viinga. Tu atu le ipu I lona au so ma le whape atu. E nā whetango fia o tō ma whiinu ma iai. O le ipu le nei o lo toto le whenga inga fōu ma le whawavau. O whamalingina ia mo o tō ma tangata uma. Mo le whamangaloina o ang sala. I o tō whaia le nei sauninga o whamanatunga I a te au. Tātou whailo atu nei le misterio le whātutua.
malona to tu mātou te momolia tia joy le tamai. Le nei are to le ola ma le nei ipo le whautanga. Mātou te whātai tia joy walo ia I mātou te tu I o luma mau au nātu ia joy. Pe soani ai mātou ma o e ua mātou whaanga I le tino ma le toto keriso. Na ia whātas tasia I mātou le mawhtanga I tasi le nganga paia. Lea li e, mana tua lau e kālesia le laulangi atua. Ina ia mātou ola I le whātasi ma liolo mātou tamā paia. Pāte le sio maskivi o mātou e pikpo, ma le itu a inga sā malawa. Ie mana tua lo mātou tua fine ia chong. Le na wala wina mai le ni o langa. I le baptisonga na o tia whatasi makeriso. Ia whapea nā foi o na mautofi ia I lona tuitu. E mana tua o mātou so matua whawhine. O foi atu no lātou marolonga le wha moe le tuitu ai. E talia I lātou whatasi matangata malili uma le māmalama o lau o fio. E alo whamaia I mātou malawa. Na ia mātou au ngā mātou te au whatasi le ola E whaavau. Maria tina tau poa le tua. A tasi ma le au apostolo. Ma le au paia uma o e na whatinoina lo whinga ngalo I tūpulanga uma. Mātou te whia vivi I whāne ne whatasi mai lātou I lau fio. E alatu ia keriso. Lo mātou ali. Le tamamana e ono ia whatas mai a male maftanga male nganga paia. O le vinga male mamalu lo suafa. I le whavavau lava. Let us stand and say together the prayer that Jesus Christ taught us.
mātou le li mai le angauma, ma mai e mātou le file mu o mātou asu. E loa lofa muti muti vale whasao mātou mai ang sala, ma pui pui a mātou mai atu ngalua uma. A mātou whata tali atu, ma le wha moe moe fia fia, mo le a fio mai o lo mātou whaola o Iesu Keriso. Iesu Keriso na e whai atu lo awa apostolo te tuatu ia te utou lo filemu, o lo filemu o te whoa iatu ia te utou. Awa ni e sila sila mai a mātou ang sala il whātu tua la o e kālesia, ma mai e mātou le filemu maritasi o lo malo, lea wa e soi fuai mo le whāvavau lava. Ia te utou le tu mau le mu o le li. O le file mu. Fauta ili tamai mamoe eleli. Fauta ili na te avesi nang sala lolangi. Manuia ila te uma o wala ulia ila na tali suanga paia. Ie o te lea o ngā na e fio mai no whai. Tau lau o sa o fio ngā e o lai no ngā. Eucharist. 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 Chuck.
just a reminder that Eucharist is the heart of what we believe. This is why we make this church as a church, because we believe it's the body and blood of Christ. I know there are some people from a different faith, so you're welcome to come ask for the blessings, and you put your hands like this if you need the blessings. But this is the heart of what we do as Catholic. Thank you.
Le tua lo mātou te mau o mātou tali tua i le tino ma le tōtoro walo. O le wa vea ma whaoratanga mo i mātou. I le nei taulanga le misao mātou momoli mo le ngango tio. Pa ma whanawhana i lunu e ala lea i le ufile mu. Ono Yesu Keriso lo mātou wali. Amen. Ia wa mai a kule si vai ngor ka ko por kalame ia ole vai nga muni muni le wa ka ko o mai ai ia o ka ko moni mau ele ka ko moni mau wa po ia o special moni mau la le wa ka ko o ye ele ia si sio sala le va ve sakalia malonga inga langa fa ngau le la kwa moni mau le aso ge ia o moni mau o ku fo ia o ka ko mafkanga la ko ia sa kausi ia mamafuka le kinga ia chou. God is good all the time. To avele famanu man faftai man viinga I leo viinga. Hitula o te momoa no aptayat le fionga ya patele mo la doa wa tuina mai moa o mat fanau. Ia o te fatalo fat foi le paia la silasi o fai o tatu mafuta poto ne yaso. Awale mo li mawina ole. To ya sortina ia o te fatalofa tuai le ava mal faaloalo I tupu mai e te mali fai launga I fale tuam taus saoao wo mai masani wo lato poto mai ona le alofa tulai fatalofa foi fapengainga mo lato faltua Yo to pa ia mo to malu o la leo o ia se tala fatale babe dango to pa ia sa mo pa ia o uman tofi la nuru atuia le fatino to sala o to pa ia mo to sa ia ile ale faia sa to tino ngo sa wale sa to tino ga inda yaso wala va to tino ga ina faie elo ainga e mala ainga fo cho lava nga mulma Nanga lawa la toilo u malava men tupu ya maua. Ai talua I nei aso. La fayat sina mon maulai titia. Ele tele. Ole upu na ta ua ele ya fionga patele nei langa saunoanga. O na filifilia ele tua. Ia Joan e fai mo cho lua na filia fo ele tua lo tangata ma te fatasi ma cho pe ona sau no patele to tele wo jo ato na sila fia umbai la to na la to fia chelin tama sala to mana na o yai ato sila le atalai o fai to no to tilo le yai tu salen ma au le mi so to lua Yaso malaiti ngoi lava. Sato tele foi ni tamai tai sa muri aja. Sa yai lo fa moe wa uma na yai tangata no fit filia o te fai poipo yai. Pena fatu la utala. Ile taimi no tilo ai tuta va ai la ya jo. Ai la upu. Esse le mana io le fuile. Ai no va ai foi choneta. Ai foi fa penala stala. Ona alu le ya no wo. Ole tala a choni na fai ya no wo. E le tai fai poipo se fai u Samoa po stam Samoa. Ade ole palangi ole aftas. Ai la na va ai choni acha. Fa pea e ma na ia foi le fuida. Ona alu le fisiti sili. O ai le fai o stamale. E su e tu
o li o fai a pe o fai Samoa ai wale ma fai o le toe a be ese ala na mausa fai o palagi wale popole le fai Samoa ai se ai sa wai patene la filifilia o ia a be a o monto lua le foi la no filifilia e a be foi monto lua o ina na mama futa ta sia la utalan fai a chong no o ai ai fu ai ale ai papia no fai atu ai so se time o te vai ro atu oi I'm so happy ia ai por mena na se ai chono la utala e se lo fifi il mama ftanga ma chong pe ona tawa ele umi salo pe na leono masina o le foi finau ia lo ainga ma ainga chong na o tau muli le lato tene ai fe me lo ainga le na muli to tene i le lato tapa no fa tu la ia le la wa mo i le unga le ai le tau muli ma ua o le fina ngalo le tua ia tu fa se ma ua ia le la pena le ono masina o mama futa ma fe ai mana o lo chon ma fai pui ma vai pui po wana mama sani le tasile afe iva suma fitu fitu suma leiva fitu iva ma vai poi ale le fitu iva o le aso luas fuma lua o te sema a loma Christmas yo nana mata mai ele mama ftanga ile na sfulu balu tau sanga no fa pete o fa pui na sfulu balu tau sanga cho tau mai i matua mana o acho ni o woni o to esmaya mai la mama ftanga le mso to lua o se maftanga mafan sa o ai a faya o fili oi e fa pena na o le o tau sanga ne a to ele fast full marfitu tau sanga mama futa ia luas fulu tau sanga o le luas fulu tau sanga o mai ya chau sa fail on kidneys ma faya lan fa ma pe ona ia le na luas fulu tau sanga ia sa chausi ma fa maoni ave me meo chalu ia a walu i Australia chalu ma ave a walu Samoa chalu ma ave chele mana o tu usi o tolo nei che yo follow mai what to boys follow love it ia ole chai mi munbuli la ina ua ole mamalanga munbuli an mamalanga i Australia le tausanga te ndai o ina sa ba ai le sa hoso ilonga heart attack ma batu lo fan mai ngai St George ma tau fia i loa ina le fan mai loa vayaso o na na mawa umbai ua solo le cancer lon tino jele ba ai se lo to vai pesa sa lo tele lava ma tu mai nei fai a pean song tinga se yo oile vayaso tau lo botea oi on tuat na ba tu fan mai wo de to find to face song tinga ua drop lava on pressure ma ba tu lo oi fan mai se yo lava mal au de tua ia ole saya la le taimi e tiute uma se fa na u de poe mo moe on fan mai polo las valele fai mai lo la tale ja a o ha fe te sa we ta te moi o fa tu la ia la sa la ta te moi la sto nai o te kisi atu i e no fo pupuni ele bana o ke kisi ia lo waita o fa lo le fa tu le la sa ta moi ona vese lo li bo kisi sa no moe pola sto na yam lama la sa ia sa ta o file bua ina o ese mar falma sa lo te io o fale na o le bodi ni se o fa na we se fa se malo longa ta ele to ya toi ia vedi atu what ia ka fa pele ai fa peso to dua si o ese alvelo ia sa ia per file bua le tua moni lava o a fengta o tau talo le tua ia pelon file bu se to lua luas furu tau sanga o safam tinga ina ta tui ta tipi so se me ia tau tai sai me uma sa ia esa o tau si mal fa maoni langa o tau tole tua se yo le la wa
wai ul mama fitanga i oti. Ia leo te whamanui nai le suafo le tua. Sau tausi a te ia, sau whaia me uma sa ia mana oai. O le tina fori nei, lona matai ai o mea tauwhi ngota, o mea ota. Se mea yo whaisua, se vane malu le tua, palolo, mo ari ao, tui tui, mea pena. Ina yo kasensi e Australia, sa alu whatau meo se fulu of palolo, mo container palolo, se fulu container whaisua, meo ia fo io le ume, mea lava sa pek mai. Na bili mai lea Joan, lea wai ai umai email, ai whatau sawi ai Januari, e drop mai. Mai tala Joan, o tuai. No folo to tongi le pasa seo, o le watari. Lele Australia le tai au la stonai. Piki mal palolo mal faisua, toi sau le vale lo le fiafi. Ile e taua ia te ia le opopole tupe, e taua mea lo fia. Tau sami fi ai ai. O no le mea uma wo o yo na taimi, wala ngona wa le o toi paua le me te tau sami e manongi ia te. E faia uma lava mea uma. Le alau te whaptai atu, e re toi tele lava sa umuri mau. Nā ua tō sila fia. Le mā mawhitanga e mā whanwhana. Te le ropa o olo rima neitina. E le teimi e le whape se lau pasene tau. O tau me e whai teimi nuku oso mai a tau. Pe whea te upa e tali mai. O lau mea le whai. Nā nau whape atua. Whatali la wai a. Tusa nā nau minoi ando fua. Se lau uloa. O wale no whalonga la venga ia. O Joan o se teine sao ai. St. Mary's. So ia very fast e muai se lau mita por pia. Dea laranga minoi ia. Ia wakunga ia wak. E ke ia next door. Nop. Ia kala mai ama minga. E na e mase so la kula ke mafunga forfa. Te le ganga fa foringa. Au te le o lo di mai so tonu. Te le lopo e sa po se ya. De ai. O se lui tau fo le a tātou fo. Te lui atu fo ina iu. Uso atama, a lofa leito taito lua, tau si mal whamauni. Sila le atua e me uma. Ia o le whanau uma le atua, le tu ma i manga grandchildren. O le mai whanau, e to olo. To whatama, ia tasi ase o wawhine le tang so i, lea. Me o tangata whalonga tā, ia e fiu e whaara, ai tangi ia. Ia lea la e, o se o mori mau lea ma le whaaloalo lava. Ia whatasi le atua mai tātou le nei aso. Ia astolu aio e se pese ar whanau fia whai. Whamawai atu e lau tina, i le whaaloalo lava, whaftai. Yeah. Greetings, everyone. Yeah. I'm just going to introduce the family. So, the oldest brother, we have Jason. He has yet to bless mum and dad with any kids, and he's the oldest brother. And then we have Matthew, 4 kids. Afa Mauli of Samoa. And who's next? Cathryn. Cathryn, 4 boys. Are they all Samoans? Yeah, I think they're all Samoans. I hope so. Yeah, and then me, I have 3 boys, 1 girl. And the 1 girl is all the way from the 2nd best island in the Pacific, Tonga. Sorry to my Tongan family at the back, but you have a beautiful woman. Luke, brother Luke, he's the 2nd to last, youngest. He is, man, I'm forgetting. 3 kids. 2 girls and 1 boy. Half Tongans as well, half Samoa, half Tonga. And then John.
the youngest. Two kids, one girl, one boy. Afsa Muafinkia. So yeah, we have so many memories of Mom, but we're too emotional to share it with you today. So we're just going to keep it between us and Mom. But one, sorry. I'm gonna miss all the texts. She never misses a birthday message. Every year. Even though it doesn't make sense, because she can't see what she's messaging, but the days align, so you know it's a birthday message. So those are the things I'm gonna miss. Phone calls. Son, can you come and fix this? Then I pretend I can fix it, and then I'll go and break it even more. Just so many memories. I'm gonna miss her. Mom, don't worry about anything. Not long to go before Dad comes to see you. Sorry to the widows. Mom, just know we all love you. You'll be missed. Your grandchildren love you. Emmanuel Malam. Only
Malole ong sa ya lela kako mai kako slideshow kape ainga ainga awale pa makuinga foi o soi fo cho a mafukai mai kako Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou. Could
I feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happy times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Had that boy of mine by my side, the silver moon and the evening tide. Oh, some sweet day gonna take away this hurting inside. Will I never be blue? My dreams come true. I'm blue by you. Ngā ia choke. Kai ngā le te o samtalanga e o le o umara mātu ka iatu me tu lau whana. Awa le mo le atu le ngā ngā whai pa tele ven o leo e kai ma whong kā moni. Lenga ia pata le vabe mai se ia le loko ala. Ai ane le pai ai lua mātu te momoli e toele ngā ngā whai. E mai au le taulanga pa ia. Le utia lau kai ngā mea. O moni le ngā ngā le mātu kua whine o le tina po ia. Teuso. Dumo le no fali e o le tua le nei aso. A mātou tala ia tom pā ia tau i ave whai o le upulea. Ma sa nielu tātou atu nu whaafonga le lang. Ma tala e whaupale ia. Joan ia maoso na no whang. Ia moli atu le nganga whaafitai lau fionga e tusa matau lang pa ia o le misa. Mo le tātou whaafitanga. Mo lo tau silfia a maea ia ona. Mugila ia o le sao tone. Mistulanga patino iai e a liwa pe atu pa iyo tātou mahtanga ai balawatu le whionga e patele ma tātou a fia tātou te whaase e kua ngangi hōle tua ki I tātou te tāiai wha ai aino lea tulanga ia ona tātou prefelo iei la ia o atu sisi a mātou whaamtalanga se tula mumua on behalf of the family, especially Papatoetoe and the kids, you know, I'd like to thank you, Father Josephus, for the celebration of the Holy Mass, or Eucharist, offered for the soul of our dearest sister and also mother. We thank you, ladies and gentlemen, for attending today. The precious time in which Joan decided to spend this time of yours to farewell our beloved cousin and also the mother. For your information, the body will be taken after the conclusion of the Holy Mass, and then will be cremated. But I will invite all of you to come to the hall just behind here so we can have a glass of water
And then later on, family will return, and then from there we will continue on for the rest of the day, and we might say some other few words. Yeah, and mo le atu le nga whaftai lau whionga patele, yeah, manuia lava le whai unga tātou taulang pa iu misa. Hello. Hello le, o masai mano foi le, sa ua i lau kawha. Masalo le la whai uka ko a saunginga. O i o le a koe whai ai a mele ka ua le papke manga. E lua kai me i le sela le ilu mo ka kuriko. O le sela le ka ua le paso candle. E place le Easter e whai loa o ka ko ka ngaka o le seka. We are Easter people and hallelujah is our song. O le aso e ke kua le sela le nge ke uwha pese sion me le ilu mai. There is a meaning behind it. O le aso mua e ke vai el papke ma le ilu markanga ka kuriko. O le kaimi o lo papke manga. O le aso longa lua, o le kaimi ke oki ai. Lea lawa koe foi le kendo lea, e wha mangaku mai kanga ka soifua. God is the beginning, is the Alpha and Omega. So ia o le amatanga man ngā taanga o le sāwaringa. O lea lai whai ua ka ko mawhakanga ngia fia e ngi kai au. Ia wala o kuai man whālo al kele, ka kuku lai. Ia mo saunginga muli mo le kinga ia Joan. Joan i le aso lo baptisonga na sausauina ai oe le vai o le ola. A whamamai na ai oe. Ma vea ai oe o se tasi o whanau a le tua i le soifuanga nei. O te toe sausauina oe i le alava vai. Ia whapena na alofangia e le tua. O ani o se mani o leanga. A mangalo ia tioe. Ia maua so no whanga i le mālo o saunia i le tua o le au whātu tua. I le aso lo baptisonga na mana manai nai oe le sau o le ola. O le sau lava lea sa lima taitaina o ngā ruenga whai le soifuanga nei. Sa e tautua ai oe o se tinai tutonu a inga. Oe o se tinai tutonu o mawhitanga whale kālesia. La mātu te talu, ngā ruenga whai o le whātutua. Ia whāpenao na fo atu oe lo matai. Ma mana vaina i oe le sau o lona alofa, i lona malo e whāwawau. I le aso lo baptisonga, na vai ai oe le malamalama o Keriso. O le malamalama lava lea sa lima taitainga o le soifuanga nei. O la mātu talo, o iatu o lo matai. Ma vai ai o lona malamalama, i lona malo e whāwawau. Le aso lo baptisonga na whamamai na i oe. O le ie pai le nei o le whai longa o le loto mā. La mātu talo, fo atu oe lo matai. Ma vai ai oe lo nā lofa. Maua oe le mawhitanga mawhanwhana. I lona malo e ala i ni taulanga pa ia o le misa. Pātasi ai ma te talo lo nu. Into your hands, Father of mercy, we commend our sister in a sure and certain hope.
that together with all who have died in Christ, she will rise with him on the last day. We give you thanks for the blessings which you bestow upon her in this life. There are signs to us of your goodness and of our fellowship with the saints in Christ. Merciful Lord, turn toward us and listen to our prayers. Open the gates of paradise to your servant, and help us who remain to comfort one another with assurances of faith, when we all meet in Christ and with our sisters in the kingdom forever. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ya nga, whaka, o mamanga, mai kaulanga, ya ngō whaiak, e o makuloi, o koula a mawhikia, a makukalo, a mawhangwhanga le tua, a whkai mo ngā ruenga le lei umol whakukua, a wai le aso nge, e a ngō whaiak, sau kāru, ke leo ke nge mawhiwe mamra wanga ngof ko kasira, sau kāo ka whapakiri, e sili alfa ke, ai mongi e kelele, ai unga alo ke loa lela avele, ka loa i o, sau ngi mola ko uma lewa, sau ngole, ka sifo o le ainga, i o le ho le kua i a ingua i siwainge, o le walu, e loko i se si oko. E a se si mea, no medication, no more waking up in the morning, working, freedom forever, flying like an angel with our loving God. What else do you need? The Lord be with you. May Almighty God bless you, Father, Son, and the Holy Spirit. In peace to love and share the life of Christ.
baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Wanna see my baby again, wanna be with some of my friends, maybe I'll feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine, looking forward to happy times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Had that boy of mine by my side, the silver moon and the evening tide. Oh, some sweet day gonna take away this hurting inside. Will I never be blue? My dreams come true. I'm Blue Bayou. La upelea po fea oe Wole fa'al moisi ole oe Manu le vau se tau sangi mai Ketu ole langi se sa ili mai Emana tua yo ma fau fau nga Ile masa ningai aso malava Laua mio esa otiwai Baligi aloi matsupe wetu mai Lau mama ilo ulima Ole aso te wina Le pine famau Le ailo wanganga Emana tuai Le tamaputanga Ai sauia oe ole mana bea
'cause I've searched the 7 seas and never found a love that's quite like yours, and all the love you've given me. Oh, I would give it all to have the one more chance to give the best of me. Just this once I ask, and if you walk on past, I'll settle for your memory. my life.
se tiuai e ole yuga ole lalo lagi ole atatu mau fatasi moni lava o te alofaia te oe moni lava o te mo o mia oe mo oe mo a u le fatu ua vatu o lagona o lo ulo tone o te le avatu ni mase le alofai a fai le lei tiu ai le asone misi alola le lei wafa ape ai tanei I feel so bad, I got a worried mind. I'm so lonesome all the time. Since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Wanna see my baby again, wanna be with some of my friends. Maybe I'll feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happy times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be.
upele po fe oe Wole fa almo si ole oe Manule va se tau sangi mai E tu ole langi se sa ili mai E mana tua yo ma fau fau nga Ile masta ninga ia so malava I feel so bad, I got a worried mind. I'm so lonesome all the time. Since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Wanna see my baby again, wanna be with some of my friends. Maybe I'll feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happy times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Had that boy of mine by my side, the silver moon and the evening tide. Oh, some sweet day gonna take away this hurting inside. Will I never be blue? My dreams come true. On Blue La upele po fe oe Wole fa almo si ole oe Manule va se tau sangi mai E tu ole langi
stay silent mai Emana tua yo ma fau nga Ile masa ningai aso malava Lawa mio esa otiwai Baligi aloi matsupe we tumai Lau mama iro lima Ole aso Tewina Le pine fama Le ailo wanganga Emana tuai Le tama putanga Ai sauia oyo le mana bea Olo ualo fa etu maupea No